So ladies and gentlemen, from down to the top, Uganda's got artists, but she's different. From Uganda down to Masaka, I present to you the one and only Ruth Yendo. Engineer Janiro Selector. Narinako somebody sera bawesaba lavu uchigumya mpako gwera chibaholi simuliwa kati nafunawo somebody ataweta mako wadi kwe amafunya gari gazisa ulira somebody hey you give me love like nothing yafuka lanchi masapa my daddy wampita when nafuna tankoya yeah taririsa yeah leta Obaluchi koli master leta Ochimayo basi baby leta Obaluchi koli master leta Yabuka bacha Ochimayo basi Shimawali simuli bulungi Wapa nasaka Juju Sounds. Yamugamba Wande nalizaye ya pasti yeah Kati chendi kwa present tensi Banji banina kukurashi Mukwana toba jani na kurenji lafu Wajisoma mukatabo Akatabo ko mukwano lafu Kuchikole bakope Abakopa bakope Yangale abanyiga banyige Kwenda funa tankoya Sigade Wadi Leta Mobaluchi Goli Master Neki Kano kapia Abakagala baliwa Olichimuri change Kufukirira no mulisa Olitala nyange Yojokila ne muzikisa Uwiroto kulota Kuzarira yosanyo batota Akuranire ngasuta Utomizo ngatenyote sota My baby Nabisi kandagala tosubya Umutima ne mubere wambona Wajani koko nyumya simare Japira Aika wafirire chimuri Ebirungo byona biri muri Aika wafirire chimuri Ebirungo byona biri muri Bowayigira kwakala Uchigatawo Yela ochenjoya Bowayigira kwakala Ochirawo wenjoya baby Bowayigira kwakala Yela ochenjoya Bowayigira kwakala Ochirawo Abashara uli wano I can never get enough of your love baby Sagombegale kosa tosumya lavendo Baby, wait Oja chikondo kukulwacho muliro Yongeza baby don't be like that Oja chikondo kukulwacho muliro kukendela Kabisi kandagala tosuya Umutima ne mubere wambona Mwatani koko nyonya simare Japira rasa Weita wopkirire chimuri Abalagira baliwa Abakakala baliwa Uli wano Omulangira bwe yabafana ni data Nija pulo Kana bakagala baliwa tugana imba fena Tusokati imba mufeka Omulangira mwe yabafana ni data Wachi? Thank you. DJ Sabula together. Yeah. Omulangira mwe yabafana ni data. Eyakola musenta basinga kwe batyeyo. Watyo wamirembe ebintu tabikaga. Wachitibwa teye wawe yojafa bebataka Sempisa zola benunchi Ero lyotambuleyo Enjogereryo musima rinchi Nemoto muwabute mujifoyo Lametunura Nigambe Binerya balunchi Fugana fena Terete
funye mususulemu ebyaddala sibawuli anjagala kuya ku bantu b'e Masaka tugende sibawulira abeedo funye mususulemu ebyaddala eki ulya munange wajajjaba mutima manya we wajira wasanga lifuuse natima bweyapaka breki kutama yalisajale ya bulamu mulavu nalisire kira ngayo watu bimedadiyo sembe mamiyo gwe eyo ye yali pulani kati ntimbe mukakorasi nteredde funye omususulemu ebyaddala sibawulira gumungende. Thank you so much, Masaka. Thank you, Ruth. Young and talented. I love to see at NBS performing. Love the beautiful voice. Keep it up. Keep smiling like nothing. Why not? Come over, my beautiful sister. Come over, Len. Len, come over. Even no time to waste, young sister. Hey, beautiful. Come over. GG Sounds. All right, ladies and gentlemen, this is where we make the creme de la creme. I want to present to you another MC. She comes from the next media, my beautiful, sexy sister. Abantu besente Masaka Renasembe nokubera mu gundi street jam. Antu ba VIP nze ndi wakudde eno. Bakubunchupa. Kababunkube kuba kati ffe tuli baana banaku ensi yonna ekimanyi ndieno omukyala bagamba mbuno omugagga taba munno mukimanyi bulungi abagagga salaamu aleikum kati tusimbula ndongo. Why don't you say, my sister, let them people know you. My name is Alia Alain oyogedde kituufu nze ndi shibaholika ate ndi fango ni soja. Kati tugenda kukola wetuti tugenda kutandika endongo tuyina ebiwooma yingi nnyo emabega nva kulaba ku kwini waffe yaboobedde dda atukula bwe tukutuku kino kinaggwa atukula bwe tukutuku kino kinaggwa nyabo ate bano Masakanyaga mwebongeko nti nno show egenda okusembayo Queen wagenda okwera ku Mike lunaku lwaleero kyo mbadde mukimanyi lwe lunaku olusembayo kubanga performinga mu Uganda ate okubanga atuula ku stage akwata ku Mike okategeddeako kati ndowooza nzijeko jaketi eno ko tugisimbule oba tuleeteko ku bayiiya. Oh yeah.